mulai batuk ah. Lebih dekat nyokap. Oh, iya. Terus? Temen pada main handphone ya. Oke, terus? Temen main handphone. Ya udah. Pokoknya dokternya itu siapa? Ntar, nih bapak. Cara emang mukanya jelek. Ini ngapain ya? Lagi ketawa. Aman, non reaktif. Iya emang nggak reaktif. Non reaktif. Iya. Cuman Masalahnya kita dekat ya. kita dekat banget. Ekspresinya dia. Ada gitu. Di pemuda tersesat selanjutnya. Dah, belum closingan Pak. Udah closing sendiri ente. Tangan leopard, tas karpet. Iya, Bang. Kahari. Enggak mulutnya. Dia mah serem mainannya batuk-batuk. Kalau dia mau belok kanan. Mesti dilaporin ke BMKG nih. Mulutnya erupsi mulu. Kalau cocok apa enggak cocok? Ini apa? Iya. Nah, lu bantu dulu. Keluar sosmed yang Ini sama menjelang malam. Oh iya. Bang Faris. Batuknya dulu. Jangan kayak orang mau nangis ngomongnya. Ya, minum. Sebelum Jangan pas enggak. minum. Apa yang mau dicurahin? Lu jangan mati.